Noticia Awenochi ta conoci pa promove promove uso corecto di nos idioma Papiamento. Ken no ta corda nos conocido segmento di Un Tiki di Nos Dushi Papiamento? Wel, otro siman nos ta ranca sali cu esaki un biaha mas. Pero e biaha aki nos tin colaboracion di dos studiante di ipa cu ta terminando nan estudio, Amy de Cuba y Jaremy Henriquez ta conta nos un poco mas di nan proyecto. Dushi Papiamento ta kla pa ranka sali un biaha mas den noticia awenochi. Ta interesante pa sa ta kon e proyekto di Papiamento aki a inisiá pa Amy i Jeremy. Den e curriculo di ipa, como parti di e estudio bo mester haci un proyecto social. Anto asina nos a bin pa cuminsa cu e proyecto aki. Pakico bo ta scoge Papiamento? E escogencia cuminsa eigenlijk di nos di dos aña scolar, bo por bisa. Eigenlijk nos ta tin un proyecto pa Vrije Studiepunt cual ta conta den ful e cuatro aña di nos estudio. Nos mester a traha riba un corant di nos scol mes di ipa, cu ta yama IPABO, y nos a dicidi pa haci na Papiamento pasobra nos ta bisa esey ta nos idioma y eynan nos a cuminsa riba e idioma no ta nada facil y e tabata echt algo nos ta bisa ok nos ke sa mas, nos a busca buki y ora nos mester a haci un proyecto social atrobe nos a bisa kico ta Loke ta interesá nos ku nos kier a sa mas di dje, nos ta bisa Papiamentu ta loke nos a ègt enkantá i nos a enkontrá i nos ta mane, bo sa, nos ke sigui ku esaki. I ora nos a disidí, bo sa, ban hasi algu ku Papiamentu. A surgi e oportunidat pa nan hasi nan proyekto sosial aki na ATV. E komienso, wèl, ora nos a kuminsá, mi tabata mane, ok, maybe e ta algu fásil. Ami ku Amy semper tambe nos a bisa nos ke hasi algu den video. Dus souiso ora ku nos a haya sa di papiamentu den e segmento, nos a pensa ok, nèt bon video, ban hasi algu ku nele. Riba nos mes nos a pensa e ta bai mas lihé, pero ora ku bo bai hasié ku nos a bin kinan, nos a wak ful e proseso, tur e konan ku bo tin ku hasi, bo tin ku graba, bo tin ku hasi diferente kos. I e no ta bai lihé, dus kada pida ta tarda, e tin su tempu, dus e ta dura basta hopi. Ora bo bin kinan bo ta haya sa en realidat kiko boso ta hasi akinan na ATV. Sí, bo por bisa eigenlijk bo ta siña dos kos, un tiki di papiamentu, pero nos ta siña hopi tambe di ATV, di grabashon, kiko e ta, kiko ta enserá, kiko e trabou ta. Dus e ta hopi amplio, e ta dushe, pasobra bo ta konosé algu nobo ku ta dis eigenlijk. E edukashon ku nos ta tin kuatro aña largu i esei ta nice, dus bo tin un refreshment awor kiko tambe ta going on den e komunidat. I ta kiko nos por spera di e segmento di nos dushi Papiamento? Nos ta tin idea pa hasi ku e segmento ta pa hasi un tiki mas moderno kompará ku loke nos tabata tin anterior den e programanan. Nos kier hasi algu ku ta ègt atraé e komunidat i ku por siña nan tambe un tiki di e idioma. Pa nos wak kiko ta andando ku dis, normalmente nos ta gustumá ku e tèks. Wèl, manera nos a menshoná e segmento di un tiki di nos dushi papiamentu ta inisiá otro siman den un forma hopi interaktivo. Nos televidentenan ta besiña ortografia di papiamentu i e uso korekto di nos idioma.